Xalo merheba, ti senî? Merheba, çimû ser, Allah razî bo, keyf hal ti, dirîm ti, teşekkür kena. Lemûn pi çimya. Allah razî. Allah destegîr bo. Teşekkür kena, Allah razî bo apo. Apo, ti eşkên xwu ma bid sinaşnayîş, ti kum ca ra yî? Ez Tapalon a ya, ez laj Mehmedî Tayîr a, ez ap şima ya, ondan sonra tu ra şima warzay min ê, la ma pîyor xerîb nî, ma yo aqirba ya. Numê tu xêr, numê xwu zî vaj. Numê mi Hesen, soy ismî mi Beklen. Tapalon ra yî. Tapalon a ya. He. La. Apo, tu va ez şima rê yo hikaye vaj. Mesela vaj. Evet. Ti eşkên mesle xwu ma rê vaj. Ma şima rê yo mesela vaj, wa pê qirr ma bîyer. Qirbûnê cêk ben nîben, yo zaman cêk ben nîben, yo pîr bena, yo pisîng bena. Pîr û pisîng dûn ra şîn vêr derî, lîyezon ra kinco şuên, pîr vuna vana pisîng vuna şu yo ti şit mi kera germi vuna şu şito mi ko bîya. Pisîng a şina, pisîng senî şito mi kena hin nîyezon. Pisîng şina şit xu wena, mîzê xu kena zerê tencirî, gî xu kena silonê adir. Eyvah, xeyrî. Eyvah, apo. Dona ra yena. Dona ra yena, binê çand deqe ser şin, pîr vuna pisîng ti şito mi kerd, vuna ê mi mi kerd. Vuna îtîbarê xu pê nona, vuna ez ê şîyê boyn tira, vuna dê raşta mi kerdî ke. Şina onêna tencere ziflo ho uca. Ekmela bîn zê ha tede o, gîyê ho mîn wele adir do. Allah Allah, vuna pisîng şit wer. Qey va tu mi şito mi kerd. Vuna ra yena ver derî vuna, ya vana yê ver derî ca keno şên. Vuna pişê, pişê, pişê bîya sarê tu biş. Pişê ra durma vana nîyaw, nîyaw, nîyaw. Wulay pisîng tepişena, binê dest kena paştê yê, vuna sarê tu şkena. Ama rext ko kena o dest dona gueçê yê, gueçê tira kena. Tira kena, pisîng qîrena, wîrena, tila, teqlon erzena, vuna tu gueçê mi kişt, ez kişta. Vuna nî vuna, tu şit mi wer, vuna wulay ez tu kişena. Pisîng tira dest ra vecîyena, şir pêcena. Şir pêcena. Şina uca nêwkena, xeylek nêwkena, nêwkena, hona pêser yena, vuna pîrê mekir, vuna gueçê mi bid mi, vuna ez xwu şina kê xalon xwu, tu ez kişta, vuna ez kê nêvinena. Pîr vuna wele derê tu şit mi wer, vuna tu şit mi şi bîya, ez gueçê tu bî te. Allah Allah, vuna şit mi ça, vuna çar ona bîya, şu şit mi bîya. Vuna ra şina, şina, şina verî yo monga. Qîrena, wîrena monga ra vuna, hal mesle min pîr îna vuna, bine şit bid me ber gulci vuna, va gueçê min vuna, şina kê xala, kê nîvin. Monga vuna pisîng. Monga vuna pisîng, ti gereka vaş bid mi ge şit bid te. Ge vaş senî şit dola tu. Dola ra şina, vuna hew şina verî yo merg. Yo merg ha uca şina mergê vuna vaş bid me, ez bena dona monga, monga şit dona me, dona pîr, pîr gueçê min dona min a şina kê xala. Mergî vuna la ez bîya têşon, ti gerek ok bid me ge ez vaş bid. Ondan sonra ina vuna sek, vuna wela şêr ver derî mela bera ok bîya bid me. Dona ra şina ver derî, ver vay, şina uca ok wazana. Ok zina yo yena ay yenî ra ok wazana, yanî zî vuna îlla kêne gerek bîr mi ser gueven bîr ez ma. Allah Allah. Ok bî. Yanî kêne gere bîr mi ser gueven. Bîr mi ser kay bî ki gueven bîr ez ok bî te. Yanî ok serdin idi. Bî ok serdin şita, Allah Allah vuna kerd zor. Vuna wele zor çi vuna kol ma anê. Dona ra şina mesela yo pir kêno vînena, ayna vuna, ay vun wele şima ti ma gerek kundiron bîr. Ondan sonra ma bîye. Allah Allah, kênes kundiron wazit. Hala dona ra şina. Dona ra şina soldêr, solun berzen la. Şina soldêr zet vuna hal mesela îna vuna tu çand citê kundiron bidêr zet bir bir kêno kênê ser yenîya reqas kay kên, yanî ok dona, bena dona merg, merg vaş dona, dona pîr, pîr şit, şit bena dona monga, dona pîr, pîr gueçê min nona min a, dona şina key xalo. Yanî zî vuna wele ti gereka hakum biyarî. Ha, kênê vun. Kênê vun şima gereka hakum biyarî ma birig ma biya kay bir. Allah Allah. Allah Allah. Vuna la ez se kî. Şina uca yo kerg vînena, kerg ra vuna, kerg vuna la ti qut bid bez, hakum bid bi. Kerg iz qut wazena. Kerg qut wazena. Dona ra şina gêrena, gêrena cêk yo kîye embar, filon ca xele est. Şina verî uca vuna embar, ho pir xele vuna, şi verî embar, wa xele bi pir bir kerg. Şina verî embar, embar on xele don ci bena dona kerg, kerg hakum dona ci dona keyno kêrêz şin ser yenîya reqas kên, solo dona pay pîyorin qeynena, direkt şina bena dona pîr. Pîr gueşê nona pa, dona ro, kena cehel, vona şina kê xalo. Ma va şiyer, zaf şiyer, ser dew ma, şiyer lê gole ma cuarîn. Şina uca yo hewza uca. Vêra hewza ra vîyarena ra, hel vîyarena yo heş cuar ome. Gole yanî, heş. Ê, gole. Ê, gole o. Hend vînen heş cuar ome na pisîng dima, vun herê ti şina ça, wela ez tu wen. Ya vuna vak bira heş qayş min me, vuna xwu ra şina kê xalo. Vuna tay xerxal ça ra ard bin vino, vuna pîr oxir o. Vuna bira heş wela kotana gual, vuna xerxal bin gueça ome, la kom xerxal bê mi? Vuna ti şuxur gual kurna sene. Vuna ya vîyarena ra heş xwu erzen gual. O ya xebena, xelisîyena şina, heş îşte lingu ken çut, mi tira vaj, mi ca verda ez ome, mi yo têşt helal viraşt, mi vera kerd raşt, ma pîyorin pîya werd, ma şî kîye. Eyvallah.